Bo chini area wo joto suh problem. Bo chung no kosto khe bo broi bsa rao no, mama no tre no pho no, mnusu ni right mai ya tongmo, klum tongmo no chung Human Rights Commission bai khe chung fight mai yo. Boro ha financial ni kautma wo pho. Boro chung reply khe Delhi se direct souhphai ba. Hing khe headquarter le Delhi tong ba. Khe Delhi no aja montri no, montri bai salai nai de, nanai siya bai salai nai de pho, Human Rights Commission. Mnusu ni right, fundamental right no tui mai ya, abo jinis no. Abo no chung claim khe mai yo, ya, chini Bru jati ni khe ye, bo Human Rights Commission. Ang salai pai tongmo tong ou, registration khe ye, borok ba hahsuh khe ye, ma sa. Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo bo kautma Assam hatheh ni kautma kasa phaimo chini NGO boro wo, NGO songbroi ka ou. Bo brao specially Bru ni hampanda chounglaimo sal. Bo sal khe 17 tarik March 2025, Sombar sal ni dainchi yo. Boro wo chounglai ou chini tribal hall hing ye keha aro Garmura Koilen Ashram samo no chini BKWC ni ching yo phan phai ye, aboro chini meeting hall khe tangmo chini abo ma zaga wo khe achouhlai phi ou. Boro narwai kaham chief guest ong ye mai yag phainai chini BKWC ni EM Bromnang Rajesh Chorkhi, akhe abo ni loge loge yo chini ex BRU bini ex finance secretary, bung khe bale boro taoh wo NGO tang tongmo khe Bru Social Culture Organization, BSCO ni ching yo president ong ye bung keha mai sing phai ou. Abini khe chini mother organization hing ye Assam wo je chung bahchalaimo, Bromnang Pitaram Reang, BPF ni president. Abini khuiphi khe Chudri Working Committee chung somaj no laruh nai hing ye bahchalaimo chini Assam wo pho bo Houhloi Chudri chini Bromnang Soilo Kumar Reang, chini Assam hatheh ni Chudri Working Committee ni Houhloi Chudri. Abo dei khe ye chung gbangma chini Assam sub headquarter YBA brao ni ching yo tini yo organize khe ye boro wo Bru ni hampanda chung ha nouh ni jati bongso ni, akhe tre chini develop ni, ar khe gbangma agenda rao no tui ye kautma kaham kaham sa ye miya wo chounglai ou. Akhe bo ni khuiphi ye chini Forest Right Act rao, chung boro wo forest bai khaukchuilaimo, bangma video rao no nuh khna, aini lai thanngnai video rao pho nuh khna, je thing zaga pho chung forest rao bai khe khaukchuimung rao phai tongmo rao. Abo rao no pho tui ye tini yo brekhe buskang wo haba thanng ye solution ong mai nai hingmo ma rao houhgra kaham kaham ongnai rao sakhlai ye khnari ha. Abini paiphi khe se taoh wo chung gbangma zaga wo nuh tong ou social media, Facebook, WhatsApp, YouTube, je thing zaga wo bo chini Bru broi beini jati kla khe ye lalaimo rao, bo sika souh ya lalaimo rao gbangma khaukchuimung aboro phai ou, jati bai jati nanglai naima phai ou, jati bai jati danga ongma rao phai ou. Bo no chung brekhe solution no tnang mai nai, bo no brekhe chung protect khe mai nai hingmo ma kau rao tuisa ye salai ha chini houhgra kaham rao. Abini paiphi khe se chini YBA Assam hatheh wo le brekhe ye chung rao ye tuisa mai nai, financial ni kautma le brekhe ye chung khelai khe hamnai hingmo ma rao boro pho no tuisa ye salai ou. Abini khe taoh wo uchih ha chini bo being jati bai chung bo suihu tla broi bo sisouh ya ong nai, akhe tini yo being jati no la thanngmo abo no protect khe man baoh panda wo Human Rights Committee protection bo broi thoh khasa mani khe ye pho kau laruhlai phi ou. Ang khe tini bo program wo je video footage rao no sama phnuh ri nai, chini houhgra kaham rao kautma samo rao, akhe nrao screen no srai srai khe no nuhmai nai, boro chung houhgra kaham achouhlaimo rao phnuh ye rimo ni footage video, akhe photo clip rao joto no khakchang ha.